Croeso i pawb sydd wedi ymuno gyda ni yn fyw heddi ac o gyfer Ffiseg sesiwn 3 TGAU. Mr John Williams yn mynd i fynd drosto nifer o bethau gyda ni heddi o ran y byd mudiant, sef motion. Okay. Felly, bant y ti, John. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. So, hwn ydy sesiwn 3, a fel bod fi wedi gwneud yr un gyntaf, hwn di ail sesiwn dwi'n wneud, a mae'n mynd i edrych fatha'r sesiwn gyntaf, ond mae'n mynd i adeiladu arno fo. Oherwydd, be wnaethon ni sôn amdan oedd, yn y gwaith TGAU, mae yna 3 rhan i'r gwaith. Okay? So, os da ni'n sôn amdan y taflen yma fo hafaliadau i gyd, os da chi'n gweld y hafaliadau yma, be da ni'n teddu sylwi ydy bod ni'n gallu gwasgaru hwn mewn i 3 rhan gwahanol, lle da ni yn gallu gweld pa pynciau ydyn nhw. So, os na ydych chi'n dall y rhan dechrau, mae rhan ail yn mynd i fod yn anodd, ac os na ydych chi'n dall y rhan ail, mae rhan trydydd yn wahanol, so'n amlwg mae'n adeiladu ar ei gilydd. Okay? Dwi jyst yn tynnu'n lein yn fama, i ddangos bod ni'n sôn amdan. O dan y lein coch yma, mae gennym ni unedau neu hafaliadau sydd yn mwy ar gyfer y gwaith triphleg, a dwi'n meddwl ydych chi'n gwybod poen am hwnna os ydych chi'n gwneud y gwaith dwbl. Okay? Ond wedyn, os ydych chi'n sbio fyny fan hyn, dangos hwnna blaen ella, beth sgan ni ydy, mae gennym ni 2 hafaliad yma ma'n top a 2 brawddeg lle dwi'n rhoi tic fan hyn. Okay? So, os ydych chi'n cael unrhyw fath o brawf yn cynnwys y gwaith yma, os ydych chi'n edrych ar hwn, na 2 hafaliad gyntaf ydych chi wedi gweld o blaen. Bianedd, iawn, so'n Gymraeg, newch siŵr bod chi'n hapus o'r geiriau. Bianedd a cyflymder, yn wedi i dwbl, rhywun un peth ydi o. Iawn, so i dwbl, rhywun un peth ydi o ar ran i chi gael defnyddio'r hafaliad. Okay? Na i'n mynd i fewn gormod pam yn wahanol heddiw, okay, gowch chi weithio'n allan y chyn, achos mae'n well nid o mor syml a phosib a gael nhw'r un peth yn wan. Pam dwi'n dweud yn Gymraeg ydy, achos mae gair cyflymiad yn wahanol. Okay? So cyflymder ydy speed neu velocity, a cyflymiad ydy acceleration yn Saesneg. Okay? So pan ydych chi'n gweld cyflymder a bianedd, iawn, so maen nhw'n fanna, yr un peth ydyn nhw, ond mae cyflymder yn golygu velocity, am fath dwi'n ddim wedi fewn hynna gormod. Reit, brawddegau, lle mae'r tics. Mae'n dweud bod y graddiant ydy faint o gyflymder sy'n yna, a mae hynna ar graff cyflymder amser. Iawn, so mae'n geirio fan iawn. Mae'r cyflymiad ydy graff cyflymder amser. Weithio bod ni'n cael gymeriad yn cyflymder tynnu amser. Na, jyst ffordd o ddweud y graff cyflymder amser. Mae'n golygu os ni'n gwneud graff fel hyn, bys ni'n efo amser y gwylodd a cyflymder ochr. Wedyn mae'n dweud, mae hwn wrth ni ar blwyddyn tro dwytha, a hwn o'n i fynd, dwi'n siarad yma chydig bach heddiw, y pellter ydy'r arwynebedd o dan y graff. Hwna ydy, fyswn ni'n gael hwn yn rhan 1 o mudiant. Reit, beth ni'n gwneud heddiw ydy, da ni am gwthio ymlaen wedyn i, illa rhan yma. Mae hwn yn cynnwys lot o bethau ynglyn â deddf ail Newton. Okay? Hwn ydy grymoedd ni, forces ni. Ac yna, dwi'n gwybod os gen i amser, ond ni edrych wedyn ar hein. Hein di'r rhan 3, mae heina i'w wneud hefo egni. Okay? So, yn fama hefyd, mae yna beth am springs, ond i adael heina am y tro, ond weithiau sy'n gallu llechos pethau springs i fewn, oherwydd ydych chi'n gweld fama, grym ydy crym, a gwaith ydy math o egni, mae o fanna eto math o egni. Okay? Reit ta, ar gyfer y wers yma heddiw yma, mae'n handi gwybod be ydy yr unedau gwahanol. Iawn? So, mae'r gair grym, dim os mae'n grym gyda effaith, grym ffrithiant, be bynnag ydy, os mae'r gair grym yna, grym cymedrig, iawn, so grym, unrhyw beth sy'n dweud grym, da ni'n sôn amdan Newtonau. Whoops. Mae mas bob tro mewn kilograms, a mae cyflymiad mewn metr pob eiliad pob eiliad. Reit, pwysa yn math o grym. Okay? Rwy'n drwy'n eto heddiw. Newtonau ydy hwnna. Mae masau yr un peth mewn kilograms, a mae cryfder maes ysgyrchiant yn ddibynnol ar lle da ni. Os da ni ar y blaned yma, da ni'n deud bod 9.81, a da ni'n galw fo'n 10. Okay? So mas lle sef y 10 ydy pwysa chi. So mewn ffordd, bod hwnna yna, fyswn i'n disgwyl i disgybl cry, ella sydd yn mynd i drio neu haen uwch, wybod na ffordd i weithio allan pwysau chi ydy mas lliosi efo 10. So enghraifft, o'n i ddeud bod fi'n 80 kilo, ella bych bach trymach, ond os dwi'n 80 kilogram, os dwi'n llosio efo 10, dwi'n 800 Newton, dyna fysa pwysau fi.
Reit ta, mae'n sgipio un yn mynd i'r gwylod. Mae'n dweud egni yn fama lle mae'n dweud kinetic. A dwi'n mynd yn J am joules o fan hyn. A mae'n dweud egni potential sef disgyrchiant, oherwydd bod rhywbeth yn uchel, J am joules. Ond beth sy'n od ydy, a mae'n bwysig gwybod ydy, mae gwaith hefyd yn math o egni, a mae hwnna hefyd mewn joules. Mae'r tri peth yna, sy'n gweld rhif 3, mae'r tri peth yna sy'n y rhan 3 o'r gwaith, y rhan dwi'n gael yn rhan annol o'r gwaith, mae'n i gyd mewn joules. Okay? Yn bod dim arall, da chi wedi gweld yn barod, so mae grym yn fanna, mewn newtonau, mae pellter hefyd fanna, so pellter yma mewn meters, mae mass, mae kilograms, mae cyflymder metabobeiliad as usual, a wedyn yn gwylod yn fan hyn, mae gennym ni mass, cyflymder mass disgyrchiant, a newid mewn uchder, rhywun peth o pellter, mae hwnna hefyd mewn metrau. Dwi wedi gweld cwestiwn o blaen, allan gofyn amdano rhywbeth yn disgyn ag mewn kilometers, so yna angen newid o fewn i metra hefyd. So yn bwysig bod ni'n adnabod yr unedau yn gywir. Os ydych chi'n gwybod yr unedau, mae'n gallu gwneud hafaliadau'n haws, achos mae gwaith yma fydda chi foddi yn nhw, ond nhw'n ni gobeithio mynd trwy bach o tips i helpu ni allan. Iawn ta. Just yn slo bach, dwi'n mynd trwy hein wan, da ni wedi gweld hein o barod, so mae gennych chi hafaliadau'n beanedd neu cyflymder, cyflymiad neu arafiad. Wedyn, hefo graff fel hyn, da ni eisiau pwysio ymlaen wan i ddall beth sy'n digwydd efo'r grymoedd. Okay? A dwi'n meddwl, dwi'n ei taro cwestiwn ar hwn allan ganol y wers i drafod o'n well. Iawn? So, beth da ni eisiau edrych ar ydy, dwi'n ei trafod deddfau Newton, dwi'n ei trafod am grymoedd gwahanol sydd yn bodoli. Okay? So, i wneud hwnna, beth da ni'n mynd i wneud ydy, os gwni just neidio'n sydyn da, i hwn. Yn fama, okay, os da ni'n mewn da'r hafaliad yma wan, so deddf ail Newton di hwnna, na i just dafod o'ch bach mwy wedyn. Grym cydeffaith di hwn, bwysig dyna. Dim grym ydi hwnna. Iawn, dim grym ydi o, that's not force, grym cydeffaith ydi o. Okay. So os da ni'n meddwl amdano'r llun yma fama, mae o'n cyflymu yn y rhan gyntaf. Dwi'n troi yna mewn i section fel, dwi ddim yn chwilio weithio allan pellter yna, dwi ddim yn weithio allan o'r nebyd ond, dwi jyst i'r rhannu fo mewn 3 rhan gwahanol. Be da ni eisiau sylwi ydy, mae yna grym cydeffaith yn y rhan acceleration yma. So ni'n llun o hwn wan, okay, fydda ddim ni'n llun o'r car, so ni'n llun o'r box. De bydd y car yn teithio ffordd na, os mae'n cyflymu, mae rhaid bod yna grym cydeffaith, iawn. So dwi'n 10 ffordd na, a dwi'n mynd i roi 30 ffordd hyn. Right. So chi'n dda'n maths, byddwch chi'n gallu gweithio allan bod i grym cydeffaith hwnna. So be di grym cydeffaith hwnna ydy? So mae 10 i'r chwith a 30 i'r dde, mae'r grym cydeffaith ffordd na. So mae'r grym cydeffaith efo cyfeiriad hefyd. Sylwch de, os e'n newid lliw yn sydyn, glas ma ydy'r ffordd mae o'n teithio. Iawn? A'r coch ydy'r ffordd mae'r grym yn gweithredu ar y gwrthrych. Iawn? So ffordd mae'r grym yn pwysio'r gwrthrych ymlaen neu yn ôl. Diolch yn golygu na ffordd na mae'n mynd, iawn, yr un coch. So, os ydych chi'n ddannus, so ydych chi'n dychmygu mewn 10 un ffordd, 30 ffordd arall, weithio dwi'n cymaru hwn fatha gêm o pêl-droed efo lot o gols yn efo. Os mae un tîm yn sgwrdd 30, a llall yn sgwrdd 10, o faint bod ti'n gallu curo, da ni'n dweud bod wedi curo 20 Newton. A dyna sy'n digwydd yn y section yma. Reit ta, yn y section yma, beth sy'n digwydd ydy, mae gennych chi box fel un, dwi'n car ydi o. Cofiwch pa ffordd mae'n teithio da, bod ni'n teithio rydyn llinell glas mewn bob amser, iawn? So ffordd na mae'r cerbyd yn teithio trwy'r amser jyst yn y stori mae weithio. Reit, tro yma, mae'n teithio'r constant velocity. So tydio ddim yn cyflymu a tydio ddim yn rafu, fyd am defnyddio hwnna o gwbl. So os dwi'n dweud yma bod hwnna'n 30, a hwnna'n 30, o pa tîm sydd wedi curo, fydda ddim yn dweud saith yna, mae 30, tynnu 30, yn gwneud dim Newton. Dyna fysa grym cydeffaith ar hyd fanna. So mae eisiau bod ymwybodol, mae yna grym cydeffaith yn fama, ond dos na ddim yn y canol, oherwydd mae'n teithio ar cyflymder cyson neu bianedd cyson. Be sy'n digwydd fanna ydy, mae'r grymoedd yn hafal a gwrthwynebol i'w gilydd. Okay? So equal and opposite, a felly does o ddim grym cydeffaith. Reit, cofiwch pa ffordd, lein glas yma, dyna ffordd mae'n teithio. Rwan mae'n arafu, iawn? Be nhw'n i ddeud bod yn arafu? Okay, so ni'n gallu dweud bod ydy'r breaks ymlaen. So ni'n dweud bod yr injan dal yn 30, so injan di allu mynd off. Dwi'n gadael injan on. Ni'n dweud bod y car di hitio lôn eitha garw, eitha rough. Neu lle di hitio all, yn rhywbeth fy'n fwy o ffrithiant.
A os mae'n digwydd, ella bod o'n pwyntio ffordd hyn, a bod o'n 40 ffordd hyn. Cofiwch y llinell glas yma, mae'n teithio ar hyd y llinell glas, ond mae pa tîm sy'n curo di ochr yma. So mae grym gyda effaith yn dod at 40, mae wedi curo o 10, so 40, tîm 30. So mae'r grym gyda effaith yn pwyntio'r 6, ond mae'r car yn mynd i'r 10, a pan mae'n digwydd, beth ni'n gael o mudiad ydy, mae'n gael arafiad, mae'n arafu ar adeg yna. Iawn ta. Da ni wedi bod trwy hwn tro dwytha, so dwi jyst yn mynd i edrych ar 30 Newton fel bod ni'n gallu gwybod beth yno. So yn un gynta, fel hyn dwi'n dysgu, dwi'n meddwl yn rhywbeth ar bwrch chi, cas pensyn yn rhywbeth, da. Ddech chi'n meddwl, mae'n daros yn llonydd, neu symud ar ben y cyson os na bydd yna grym allanol yn gweithredu. A dwi'n meddwl yn pencil case neu rhywbeth ar y bwrdd, achos dyna hwnna'n un dal i, mae'n ista yna. Mae yna pwysant yn y pencil case i lawr, ond mae yna bwrdd yn pwysio fo i fyny hefyd, sy'n lot o bobl yn licio hynna, achos bod nhw'n methu gweld y grym yna. Weithiau da ni'n gael fo'n normal neu grym adwaith iawn reaction force, ond mae rhaid bod yna grym yna i paru fyny, achos dydy pencil case chi, sydd ar y bwrdd, ddim yn symud neu calculate o beth bynnag. Hefyd, os ydych chi'n meddwl am beth, os ydych chi'n y gofod, a bod chi'n taflu beiro yn y gofod, a bod y beiro yna'n teithio 10 metr bob eiliad, neith o gael ymlaen teithio 10 metr bob eiliad am byth rhaid y gofod, oherwydd does o ddim grymoedd eraill yn y gofod. Iawn? A dyna eich un ffordd arall o feddwl amdan deddf gyntaf Newton, Newton's first law. Reit, Newton's second law, ail ddeddf Newton, lot o bobl licio yn eich meddwl, how dysgu, F equals ma. Iawn? Reit, wel, really de, y peth pwysig amdano hwn ydy, i ddechrau o'r Cymraeg bod ni'n darllen di mas ag a ydy cyflymiad neu arafiad yn de. So, os da ni'n sôn amdan grym breicio, yn amlwg da ni'n sôn amdan arafu, os da ni'n sôn amdan grym yr injan, ella sy'n ni'n sôn amdan cyflymu wrth gwrs. Okay? Ond efo hwn, beth sy'n bwysig dall ynglyn â'r grym ydy, da ni'n sôn amdan grym cyd-effaith. So, os gyda chi 5 i'r 6, 10, enghraifft yng Nghymru. So, 5 i'r 6 a 7 i'r 10, y 2, y gwahaniaeth rhwng nhw, dyna sy'n bwysig i ni. Iawn? So, dyna nawn ni edrych ar mewn munud hefyd efo enghreifftiau gwell. So, ydy ail ddeddf Newton. So, os mae rhywbeth yn teithio ar ben y cyson, dydy o ddim dod dan ail ddeddf Newton. Iawn? So, ar constant velocity, constant speed, dydy o ddim dod dan ail ddeddf Newton, oherwydd dos na'n grym cyd-effaith ar bob dim sy'n teithio ar constant speed, neu dim yn symud. Trydydd deddf Newton. Okay? Ffordd neis o ddysgu fo, for every action is an equal opposite reaction force. Ond, i fod yn glir ac i gael eich marcia, os mae cwestiwn fel un dod i fyny, mae rhaid i chi esbonio bod gwrthrych A sy'n rhoi grym ar gwrthrych B, mae gwrthrych B yn rhoi yr un grym yn ôl, ond mae'n hafal a gwrthwyneb i gwrthrych A. So, be mae'n golygu ydy, os na i neidio, fedra i pwysio'r ddaear yn ôl, a mae'r ddaear yn pwysio fi ymlaen rhan un faint. Ac eich bod chi'n meddwl, o mae hynna jyst yn swnio'n silly, okay? Ond, os ydych chi'n sefyll ar skateboard, fyddwch chi weld hyn. Os ydych chi'n neidio ymlaen o'r skateboard, ydych chi'n symud ymlaen, a mae'r skateboard yn symud yn ôl. Okay? A ydych chi'n gweld hynny'n digwydd fel reaction force. Os ydych chi'n gwthio'n erbyn wal, mae'r wal yn gwthio chi yn ôl. Os ydych chi'n gwthio mwy erbyn wal, neith y wal gwthio mwy yn ôl. A mae rhaid i'r rheol yna fod yn wir, oherwydd mae rhaid i'r wal yna gwthio chi yn ôl i gael grym cyd-effaith o dim, achos os mae yna grym cyd-effaith ar y wal, ddylsedd y wal yn cyflymu neu'n arafu. Iawn, a tydi wal ddim yn symud os ydych chi'n gwthio fo os na bod chi yn Superman. Reit. Yr un hyfaliad rwan de, ond sylwch na mae'n sôn amdan pwysau weight. So be dwi wedi weld ydy, a da ni weld hyn yn munud, da ni wedi gweld cwestiwn de, fel hyn, yn deud bod hwn yn 70 kg allan neu 80 kg. 80 kg, oops, kg, kilogram, iawn. A diolch am llun, a dyna sy'n anodd, yn Ffiseg weithiau mae'n well i chi neud llun neu dwdlo i weld beth sy'n ymlaen efo'r hafaliadau yma. So mae 80 kg er enghraifft, ac os dwi'n deitha chi bod 200 yn yma o Newtona, okay? Os dwi'n deud hynna chi, mae'n gofyn chi, beth yw cyflymiad hwnna? Reit, os ydych chi'n gweithio hynna allan, ydych chi'n gweld hafaliad yn yma gyda chi, a ydych chi'n cychwyn al drefnu fo. Iawn, so os ydych chi'n defnyddio triongl, dull triongl, dwi'n dweud bod hwnna'n lane flat. Os mae'n lane flat, y gair cyntaf sy'n ar y top.
Reit, os dwi'n aldefnu hwnna, mae'n edrych fel hyn, dydy. A'r mistake o bobl wneud ydy, reit, dwi'n gwybod, rhywbeth rhan efo 80, 80 kilo, dwi'n gwybod na mas 10 kilograms, gres, mae rhaid na 200 ydi o. Okay? Wel, actually, mae yna bit ar gorff yma, iawn, a so'n llun weithiau, a maen nhw'n neud o jyst i ddal chi allan. Be da chi fod i sylwi ydy, na F ydy'r grym cyd-effaith. So, faint di grym cyd-effaith yn fama, ydy hwnna tynnu hwnna. So, byd yn fanna nagos. So, ydych chi weithio allan beth sydd fod yn fanna. Reit, be di enw ar y grym yma, oedd yn neud stori y plymio'r awyr mewn munud, okay? Be di enw'r grym yma ydy pwysa weight. Mae pwysa weight yn tynnu chi lawr ar gyfer canol ddear trwy amser, okay? So, ydych chi'n gorfod ar eich ochr, mae'r pwysa weight bob tro'n tynnu lawr i canol o ddear. Felly, 80, lliosi efo maes dysgyrchiant, a neith o ddeud yn y cwestiwn faint i maes dysgyrchiant, da ni ar y ddear, so 10, so mae hwnna'n 800. Reit, rwan felly, i wneud y sym yma, fysa chi'n gallu gael 800 tynnu 200 sy'n 600, a felly fysa fo yn... Sgynna chi hafaliad fel ag wrach gael 600, 7.5, a fysa hwnna'n neud 7.5 i chi, a dwi'n meddwl ni weld cwestiwn debyg i hwnna mewn munud. Reit ta. Un peth arall yn just mynd trwy, chdi bach o fideo gael o cerdd ni bod yn sôn yn barod. So ar gyfer ar gyfer trifflig mae hwn yn syml iawn. Nes i sôn am hwn yn yr un dwytha, so os ydych chi'n gwachod yn un dwytha, nid yn synwyr i chi os dwi'n mynd rhy gyflym. Ond os ydych chi'n cael damwain car, ydych chi'n chwilio amdan i gael grym chi lawr. A i gael grym chi lawr, ydych chi eisiau amser chi i fyny. Iawn? So yn trifflig, ydych chi'n ffain cos ydych chi'n gallu defnyddio hwnna. Yn dwbl, rhaid chi ddeud yr un peth. Ydych chi eisiau amser chi'n mynd i fyny i gael y grym i lawr, a mynd am ffain. Okay? Ond yr rheswm pan mae dwbl yn deud o ydy, mae chdi bach hirach, achos i gael y grym yma i lawr, ydych chi eisiau cyflymiad i lawr. I gael cyflymiad i lawr, delta V ydy newid mewn cyflymder. Mae eisiau chi gael time i fyny i gael hwnna i lawr. So really, ydych chi'n gorau esbonio hynna gwbl, mae'n ddigon jyst i chi ddeud, mae eisiau amser hir i gael grym i lawr. So ar gyfer gwaith heddiw, ni'n jyst atgoffa yn o hwn, oherwydd be gynnon ni ydy gen i bagiau aer, sy'n eich chi sefydd o gwmpas y car yn gyflym, so mae pen chi ti'r dashboard ag yr olwyn. Eich chi parthau sigol, crumple zones, hyn i'r darna sy'n plygu, mae'n cynyddu amser y trawiad. Seatbelt, mae hwn yn wahanol, mae hwn yn rhoi chi'n part o'r car. Ydych chi'n part o'r car, a felly nhwch chi ddim mynd ymlaen fatha sy'r car wedi wneud, mae'r car wedi gorfod stopio yn sydyn. Reit, o'n i ymlaen o'n jyst i edrych ar cwbl o gwestiynau, allan fysa yn helpu ni mewn gwaith fel hyn. So, mae'r gwestiynau'n gymysgedd o gwestiynau uwch a gwestiynau sylfaenol. Okay? So, da ni bigo i ddechrau fo ar cwestiwn fel hyn. So, mae'n dweud yma, mae car yn teithio, a wedyn tip da i chi ydy, unrhyw hif, iawn, tynnwch allan. So, mae car yn teithio 30 metr bob awr fel yna. Bob eiliad, sori. So, mae'n teithio 30 metr bob eiliad, a dyna tabl wedyn yma. Okay? Mae yna gwestiwn yn gofyn ar afiad, a mae'n gofyn chi beth yw'r mas. Reit, 4 marc yn golygu, mae yna cwpl o bethau wneud. Ond mae'n hawdd, achos da chi'n gweld, mae yna 1-2 hafaliad yn fanna, so'r amlwg mae yna dipyn o bethau wneud. Reit, y ffordd i fod yn fwyaf trefnus ydy, mae eisiau dechrau o'r diwadd. Iawn? Ac y diwadd ydy mas. So, hwnna di hafaliad am mas. Diolch yn iawn, mae eisiau ail drefnu fo. Reit, os dwi'n sôn am triongla, okay, so dwi ddim yn mynd i roi gwers ar ail drefnu, ond ella, os mae hwn yn ddigon i chi, gwch chi rewindio fo a gwrando nhw eto. Dwi'n galw hwn yn dechrau ffracsiwn, dwi'n galw hwn yn dechrau llinell fflat, na dwi'n galw nhw ar gyfer rhywun sydd ddim yn dda yn ail drefnu. Dwi'n neud hyn ar gyfer pawb, so dim ots beth i lefel mathemateg nhw, dwi'n neud hyn achos mae'n haws dysgu dosbarth, so mae pob yn gallu neud o, achos ti'n mynd dda yn algebra, os ti'n neud camgymeriad, ni'n di golli marciau, a da ni ddim yn chwilio amdan beth i cryfder mathemategol chi, da ni'n chwilio amdan ydych chi'n gallu dall be mae'n gofyn. So cwestiwn gyntaf yn gona, mas, sbiwch hwnna, dwi'n gael hwnna'n ffracsiwn, gael hwnna'n llinell fflat,
So os ni'n neud triongl o hwn, newid mewn bianedd fysa ar y top. Os ni'n neud triongl amdan hwn, grym fysa ar y top. So yn fama, dwi'n mynd grym, mas, ag arafiad tomata, okay? Reit, isio mas ydw i, so dwi'n cuddiad hwnna, a mae o yn grym rhannau efo'r arafiad. So grym, rhannau efo'r arafiad. Reit, cam nesaf ydy chwilio amdan grym neu arafiad. So, mae'n hafaled am arafiad, does? Grym, mae'n grymoedd yn fama. Oce, mae'n 4 grym i ddewis o. So, mae eisiau feddwl pa un o hein fysa fwyaf call i ddewis. So, dwi'n mynd siŵr, sa'n byd yn glir, dwi eisiau ddewis fe'n top. Reit. Os dwi'n neud hynna, na i ffindio allan be di'r mas. Ond ydych chi'n gweld wan, dwi'n gwybod be di'r grym, mae o'n 12,000. Be di'r arafiad, dwi ddim yn gwybod, ond mae yna 4 marc am nafod yma'r arafiad yn fama. Newid mewn bianedd rhan am amser. Reit, so mae hwn angen i ddefnyddio hefyd. So mae'r arafiad yn newid mewn bianedd rhan am amser. Be oedd yn newid mewn bianedd? Mae'r car yn sydd o 30, so be di'r bianedd ola'r car? Stopio. So dwi'n mynd deud dim, ond mynd deud stopio. So 30, tynnu dim, felly 30 ydy newid mewn bianedd. Mae maint amser mae'n un, wel mae rhaid i'n ddefnyddio'r amser o'r tabl da ni ddefnyddio, mae'n 10.2. Chi'n neud y gwaith calad i gyd wan, wel mae'r calculus y gwaith drostoch chi. So chi hwnna fewn, mae'n 150 metr o beiliad sgwar. Geith hwnna wedyn, mynd i fanna. Os ydych chi reid hwnna yn y calculator, eith ddod i fyny efo 80 kg i chi ar gyfer y teithwyr yma. Reit, eglurwch mae parthau sigo yn amddiffyn y teithiwr. So mae gair eglurwch yn un pwysig, okay? Mae'n golygu, dwi'n mynd enghraifft da, mae'n eich ddall lle, efo'r gair eglurwch, da chi'n gorfod deud beth sy'n digwydd rhywbeth, fel bod so mae eisiau dechrau off yn deud, mae'n mynd yn fwy, mynd yn llai neu ddim yn newid, fel arfer, cos mae'n eich bach o wahanol, a wedyn mae eisiau deud pam, okay? So os mae'n dweud eglurwch, os mae'r lôn yn lyf neu rhywbeth fel la, mae rhaid chi dweud bydd y pellter amser yn fwy neu llai, rhaid chi tic am hwnna a wedyn dweud pam, efallai sy'n chi'n sôn am ffrithiant neu rhywbeth wedyn. Okay? So dyna beth ystod y gair eglurwch, mae'n golygu jyst i ddeud rhywbeth gynta, mwy llai neu ddim yn newid, a wedyn bod chi'n esbonio pam wedyn. Okay, so mae parthau sigo yn amddiffyn y teithiwr. Okay, so pwynt i chi sgwini mae o. Okay? Be mae'n neud ydy, mae'n cynyddu amser. Wrth iddo blygu, iawn, so eisiau chdi bach mwy yna. Cynyddu amser, mae hynna'n mynd i lleihau grym. Dyna ni, rili. Okay, mae hwnna yn rhoi'r atebion i gyd i chi yn fan yna. Reit ta. Dwi'n dangos hwn unwaith, so gan i weld o eto. Stori y ploniwr awyr. Okay. So, beth sy'n neis fyma ydy, mae bob dim wedi gwneud dros ydym yna llun a mae yna gwybodaeth, ond fatha nes i wneud gwestiwn gyfeithiad, dwi'n gwybod, nes i'n trio, mae rhaid bod o yn ymhennu, dwi wedi defnyddio un o'r un rhifa. Okay? So dwi'n gwybod yna 7.5 di ateb hwn, os dwi'n newid wneud o eiliadau nôl, okay? Neu munud o nôl. So yn edrych ar hwn, mae'n 200 a 800. Ond fyswn ni'n disgwyl bod chi'n gallu wneud hwn heb gweld y gwybodaeth yna. Iawn, so ni'n disgwyl bod chi'n gallu wneud hwnna heb bod hwnna, oherwydd yn fama, mae'n deud bod o'n pwyso 80 kg a mae'n 800 newton. Iawn? So, mae di awdefnu chi bob dim, fyswn ni'n disgwyl bod chi'n gallu wneud hwnna heb dim lol. Fysa hwn yn gwestiwn haen uwch neu haen sylfaenol, oherwydd dos am aldrefnu wneud, ond mae yna chdi bach o waith meddwl, ac y gwaith meddwl ydy, am gyda chi 800 yma yna, da ni'n rhannu fo mas, os da chi'n gwybod unedau chi, mae beth o'n dda. So, metre per second squared ydy hwnna, metr o beiliad, grym gydethaeth mewn newtons, a mas mewn kilograms. Os da chi'n gwybod unedau chi, mae'r rhifau wedyn yn jumpio allan ac yn ffitio i llefydd. Okay? So, mond un peth mewn kilograms sy'n so rhan efo 80. A wedyn yn fama, be ydy y grym gydeffaith? Mae'n 800 i lawr, mae'n 200 i fyny. Felly, os nhw'n chi tynnu nhw, overall, mae'n 600 am i lawr. Okay? So felly fysa yna'n 600, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio nawr, lle fy'n anghofir, ond 7.5 oedd o yn ôl hwnna.
Reit ta. Amser deu stori y plymiwr awyr. Okay? So, be gynna ni ydy, gynna ni stori rhan 1 a stori rhan 2. Rhan 1 ydy cyn agor y parachute, a rhan 2 ydy ar ôl agor y parachute. Okay? So, dyma ni y skydiver y plymiwr awyr. Iawn? Nw'n ni ddweud bod o'n 80 kg, 80 kg. Okay? Mae eisiau chi gallu enwi'r grymoedd, a mae eisiau gallu deud beth sy'n digwydd. So, i ddechrau, nw'n ni'n neud llun fel hyn, a dwi'n galw hwn yn pwysau. Weight, a mae mewn newtons. Dwi'n dweud bod o'n 800. Reit, beth gyntaf eisiau gwybod ydy, tydi pwysau ddim yn newid ar gyfer plymiwr awyr o gwbl. Iawn? A maen nhw'n neithio geirio cwestiwn i chi, neithio dweud, ia, ond sut mae'r pwysau'n newid ar ôl agor y parachute? A dy'r ateb ydy, tydi o ddim yn newid. Okay? So byddwch yn ofalus hwnna, dydy hwnna byth yn newid. So os ydych chi wedi neud allan o'r plen, ar y funud, ydych chi ddychmygu chi ar ben nhw'n ar y wyren yn neidio allan. Be sy'n digwydd ydy, ydych chi'n cychwyn cyflymu. Iawn? Mae'n really odd. Mae cyflymiad ydych chi'n really mowr, ond ydych chi'n cychwyn cyflymu, ond ydych chi actually'n really slow. Ydych chi'n symud yn gyflym iawn, ydych chi'n newid neidio off. Iawn? So ydych chi angen cyflymu gyntaf i gyrraedd buanedd uchel. Iawn? You need to accelerate first to reach a big speed. Iawn? So beth sy'n digwydd ydy, so ddim air resistance yna chi o gwbl, achos ydych chi'n newid neidio allan o'r eiliad yna. Ond ar ôl chydig, beth sy'n digwydd ydy, pwysau mewn ar sy'n peth, ond ydych chi'n cychwyn mynd yn gyflymach. Fel ydych chi'n mynd yn gyflymach, mae yna mwy o gronau aer yn taro chi bob eiliad, a mae hyn yn creu gwrthiant aer. Mae'n i ddeud bod y gwrthiant aer yn 200, a mynd yn ffain. Okay? Mae yna grym cydeffaith does o 600 am i lawr. Be sy'n digwydd yn fama ydy cyflymu. Iawn? Reit, da ni dal yn cyflymu. Di pwysau ni ddim yn newid. Os mae hynna'n wir, mae gwrthiant aer yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. 200, 300, 400, 500. Mae'n rili odd. Mae cyflymiad chi'n mynd yn llai, a mae cyflymder chi'n mynd yn fwy. Iawn? So, be sy'n digwydd ar y funud ydy, os oes ni yn dangos graff yn fama, o cyflymder chi ac amser chi, TM time, be sy'n digwydd ydy, sy'n ni'n fanna wan, sy'n ni'n mynd fel a sy'n ni'n cychwyn troi fel ar wan yn fama. Iawn, dyna sy'n digwydd i graff ni ar y funud. So, da chi'n mae cyflymiad yn fwy yn fama, ond mae wedi cychwyn lefelau off chi bach. Be di grym cydeffaith rwan, 800, 500, mae'n 300 i lawr. Reit, da chi dal yn cyflymu, da chi dal yn mynd yn ffastach, iawn, dim ar yr un cyfradd, ar cyfradd llai, da chi dal yn cyflymu, speed chi'n yn fwy, pwysau chi ddim yn newid. Reit, 500 di gwrthiant aer, 600, 700, tan mae'n cyrraedd y magic number o 800 Newton. Reit, be di grym cydeffaith y fama ydy, dim Newton. A beth sydd wedi digwydd y fama ydy, i'r pwynt yma, ydy, da ni ar wan benedd cyson. Sa'n byd fydden ni'n neud wan, mae'r llinell yma am fod yn fflat fel hyn am byth. Mae yna 2 opsiwn rwan does. Okay? Un ydy taro'r llawr yn mynd splat, ac yr opsiwn call ydy agor y parachute. Reit, os fysa chi rwan yn cael cwestiwn 6 marc, fysa chi'n gallu gael eich marciau chi trwy esbonio geiriau pwysau a gwrthiant aer, cadarnhau bod y pwysau ddim yn newid, cadarnhau bod y gwrthiant aer yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy ac yn fwy, tan bod y gwrthiant aer yn hafal i'r pwysau. Mae gwrthiant aer yn hafal i'r pwysau, mae grym cydeffaith yn ddim, a sa ddim cyflymu ddim mwy, da ni'n teithio ar cyflymder cyson. Da ni'n gallu gael fo'n cyflymder terfynol hefyd. Iawn? Rhaid mae'n gael fo'n cyflymder terfynol ydy, achos dos o ddim modd eich yn ffastach. Mewn car, sa chi'n gallu troed ar accelerator a cyflymu mwy, ond pan ydych chi'n neud allan ar wyren, dos o'n ffordd eich yn ffastach o gwbl. OK, part 1. So nhw'n gallu gofyn hwnna. Neu, so nhw'n gallu gofyn, gofych mae'n stori'n car ymlaen hwnna'n de. So nhw'n gallu gofyn beth sy'n digwydd ar ôl i chi agor y parachute. Iawn? Os maen nhw'n agor y parachute, beth sy'n digwydd ydy, stori debyg i hwn. Okay? So os ydych chi sbio ffryn am funud,
Wedi arfer dyn yn dosbarth, da. Chysbio ffryn rhan, da. So, just sortio beth allan. Sydyn, so bod fi'n gwybod bod fi'n sgwennu'r peth cywir. Iawn, na ni. Reit, yn fama, beth sy'n digwydd ydy, rhywun stori, dyn ni'n gorffan o fama, dyn ni'n agor y parachute. Reit, i ddechrau mudiant. Iawn, so dyn ni'n dweud fama do. O, dyn ni heb di, mae'n rhaid yn fwy clir de. Mae fama i gyd yn cyflymu. Iawn, accelerate, mae hwnna i gyd yn cyflymu. Ond wedyn, yn fama, tydio ddim yn cyflymu ddim mwy. Iawn, dyn ni ar benod cyson, dyn ni'n agor parachute. Reit, yn amlwg, swn i'n licio clywed lleisiau chi yn dweud beth sy'n digwydd, oce? Beth sydd yn digwydd yn fama os ydych chi'n agor parachute? A dwi yn ofyn sy'n rhywun yn dweud symud i fyny, iawn? Chos ydych chi'n teithio, efallai bron i 100 milltir yr awr, 100 miles an hour, oce? Beth sy'n digwydd ydy, os ydych chi'n teithio 100 miles an hour, a bod nhw'n agor parachute, a bod chi'n symud i fyny, dychmygwch yn newid mewn cyflymder na, os ydych chi'n mynd 100 un ffordd, a wedyn mynd 10 ffordd arall, mae o'n newid mowr. Okay? So dydy na ddim yn wir. Okay? Fydda chi ddim mynd i fyny. Ella bod chi'n meddwl, dwi wedi gweld bobl mynd i fyny. Wel, naddo, beth sy'n digwydd ydy, os ydych chi'n edrych ar y camera, mae'r camera, os ydych chi'n gweld fi yma, mae un person agor parachute nhw. Okay? Just cofio pa un. Un person agor parachute nhw. A maen nhw dal yn symud lawr yn slofach, wedyn yna gap fel hyn. Mae'r camera yn edrych fatha bod e'n fyny. So byddwch chi'n sbio, iawn, os gynnwch chi gamera yma, a mae un agor parachute, mae hwn di agor parachute nhw, mae nhw'n sbio i fyny fel bod o di mynd i fyny. Tydio ddim, mae di mynd lawr, ond ddim mor gyflym achos mae di cychwyn arafu. So, da ni wedi deud cyflymu ni, da ni'n deud benod cyson, fes yna 6 marc am ddechrau ffwrdd yma wan de, so i ddeud beth sy'n gwybod agor parachute ni. Da ni'n agor parachute i gyrraedd bianau terfynol isal mwyn cael glanio, landio yn saff. Iawn? So, be dyn ni'n neud ydy, beth sydd digwydd i'r pwysau yma, iawn? Os o bod mae'n gallu gweithio allan a dweud, o, mae'n mynd i fyny, mae'n mynd yn llai, mae'n ysgafnach. Na, mae o dal i fod yn 800 Newton. Dyn ni aros ar yr un pwysau. Oce ta, beth sydd wedi gwrthio'n ta rwan, wel, oedd o'n 800, ond rwan mae o'n fwy. Iawn? A i ddeud bod o'n 1000. Mae o'n fwy. Pa ffordd maen nhw'n teithio, maen nhw'n bob tro'n teithio i lawr. Mae'n mor bwysig, a'n hanfodol bod ni'n dall yna, mae bob tro'n teithio am i lawr. Ond, pa ffordd mae grym cydeffaith? Mae grym cydeffaith i fyny. Ac os ni'n tynnu ddau yma, mae grym cydeffaith i fyny 200 Newton. Okay? So dyna di grym cydeffaith yn y stori yma. Ond mae'n teithio lawr. Wel, os mae'n teithio i lawr, a mae grym cydeffaith am i fyny, be dyn ni'n galw hwn ydy arafu. Reit, os mae'n arafu, beth sy'n digwydd yn ystod cyfnod o arafu ydy, mae faint o molecule A ydych chi'n taro pob eiliad yn llai, a mae'r 1000 yma wedyn yn troi 900, iawn, 850, ac tan yn diwadd, mae'n nôl i 800. So, ydych chi'n angen deud beth sy'n digwydd i gwrthio'n tair, yn llai, tan mae'n hafal unwaith eto, iawn, ac yn cydbwyso'r pwysau, a felly da ni ar bianau terfynol newydd, ond yn fwy diogel i landio. So beth sy'n digwydd ydy, so yn ôl i graff ni fan hyn, so chi'n agor y parachutes, so mae'n syth i lawr fel la, iawn, arafu lot. Ond wedyn, wneith o cychwyn cyrraedd benod terfynol newydd lot llai fel yna. A mae hwnna'n benod terfynol saff i chi gyrraedd, a wedyn bang, landio ar y llawr wedyn, sy'n gael eich cheli mi draw fan'na, a dyna fysa'n digwydd i stori yna o'r parachutes, okay, neu yr skydiver. Oce, ta. Chi'n gallu gweld, mae'n gofyn fi math o gwestiynau bob blwyddyn, so os ni'n gallu dangos un fel hyn i chi, neu mae'n ein chdi bach mwy cymlaeth haen uwch, os ni'n gallu gweithio trwy hwnna efo chi, os ni'n cael cyfle arall i'w byd. So, byna am rwan ydy, ella, mae'n be funud, da. Ella sa fo'n neis gweithio trwy, gweld bod ni wedi gweld un fel hyn yn barod, ella ni weithio trwy un cymleth am change. Reit, mae hon yn gymleth, okay? So mae'r adnoddau yma'r gael, so pan ydych chi yn sbio trwy'r fideo wan, lle mae pethau chdi bach yn gyflym, sbiwch yn ôl arno fo i weld lle mae pethau wedi dod o. Oce, so na i skipio'r cwestiwn gyntaf, mae'n gofyn beth i 10 Newton, na chi sôn dan gwrthrych A, gwrthrych B, a beth sy'n gwybod efo rocedi ydy, mae nwyon poeth cael ei gwthio lawr, sy'n achosi roced cael ei gwthio i fyny.
Mae chi gwybodaeth yma I gyd, iawn, a chi llun, a cwestiwn yn gofyn wrthych chi wedyn I esbonio beth sydd wedi cyflymiad a'i gyfrifo'r cyflymiad. Reit. Lle mae'n rhoi troed dan bob munud, ni gychwyn sgwennu pethau ni'n gwybod o'r, beth ydi cyflymiad hwn. Okay? Reit. Be ydi gwthiad? Mae'n deud yn fan hyn be ydi gwthiad y roced. Iawn? Mae o yn 1.5 llysfod 10 I pŵer 7 Newton ydi gwthiad honna dyn ni wedi defnyddio. Reit. Mae'n gofyn wrthych chi ddefnyddio hwn. Okay, so mae'n wedi sgwennu fo'n yn fama. Force equals mass times acceleration. Ail drefnu hwnna, dyna'r triongl ni eto. Iawn, a fysa fo'n mynd yn grym cydeffaith rhan efo mass. Reit. Mae'r mass mewn kilograms, okay? Os ni'n sbio hwnna, probe ydi hwnna, so ti'n eisiau poeni amdano hwnna tan ni gwestiwn arall. A Titan di hwnna, ddim eisiau poeni am hwnna, achos mae hwnna yn lleiad pell I ffwrdd. So, da ni'n eisiau poeni amdan y lleiad ar Sadwrn, da ni'n poeni am hynna. Mae pethau'n edrych yn neis dydy, achos mae chi llai bethau edrych ar. So, yn fan hyn, mae gennych chi un peth, a da ni'n gwybod beth yw'r mass, cos un peth sy'n mewn kilograms ydy, da ni eisiau rhannu efo 9.5 I pŵer 15 kilogram. Gret. Ond, iawn, yn debyg iawn I cwestiwn fel hyn, mae union fath o cwestiwn fel hyn I fod yn onast. Okay, lle mae'n waith. Da chi'n gorfod gweithio allan be di be o fan'na. So, i'r llun yma, dwi'n gwybod bod y pwysa'n hynna faint, dwi'n gwybod y mass yn hynna faint, kilograms, ond dwi'n gwybod beth yw'r pwysa. Wedyn, dyna pam da ni'n trio fforddi plant I gofio, y pwysa ydy mass llosi efo disgyrchiant, sef 10. So, mae eisiau llosi hwnna efo 10, iawn. Os da chi teimlo anghyffyrddus, gwch chi troi dan calculator chi llosi efo 10, dwi wedi sgwennu allan fel hyn, ond os da chi ddim yn gyffyrddus newid o fela, iawn, just rhowch yn calculator chi, ac os yna chi numbers efo llwyth o dims, just cymwch amser chi a copiwch nhw lawr I weld beth I be. Reit, be di grym cydeffaith, iawn, da ni yn sylwi bod honna'n curo, ond o faint. I weithio allan, da ni yn tynnu y rhifau yma. A dwi'n dod yn calculator, a beth dwi wedi gael ydy 55, a wedyn gobeithio bod fi'n cyfri'n iawn, 1, 2, 3, 5 dim. 1, 2, 3, 4, 5 dim. So, geith honna wedyn, o'n mynd i'r cyfrifiannell I fanna. A mae hynna yn rhoi cyflymiad I chi o 5.8 metr bob eiliad sgwar. Okay? Reit ta, hwnna'n gwestiwn mowr, cwestiwn haen uwch yn amlwg, hwnna lot o waith I hwnna, ond dwi'n am rhoi 6 marc I chi, oherwydd mae'n gofyn yn fama de, be di cyflymiad cychwynnol, hwnna ydi o. Reit, beth sy'n digwydd I cyflymiad chi fel mae beth yn symud ymlaen? Iawn? So, heb I fi ddarllen hwnna'n iawn, dwi eisiau deitha chi, o mae cyflymiad chi mynd yn llai, achos mae gwrthiant aer yn mynd yn fwy sy'n slofi chi lawr, felly mae cyflymiad yn llai tan mae cyflymiad yn cyrraedd 0, cyrraedd dim. Iawn? So dyna sy'n digwydd. Ond, mae'n deud yma, anwybyddwch effeithiau gwrthiant aer. Okay? So, ignore air resistance. Pam yn gofyn hynna? Wel, rheswm pam ydy, achos beth sydd yn digwydd ydy, I roced, ni eisiau lliw gwahanol I weld hyn wan. Os na fel ydy grym, rhan efo mass, yn neud y cyflymiad. Okay. Be ni gofio ydy, pa mae roced yn mynd I fyny, mae'r tanwydd y ffiwl yn cael ei llosgu, felly mae mass y roced yn mynd yn llai. Okay. Mae'n od hefyd, achos mae'n deud chi sob y sôn am gwrthiant aer, ond mwyaf pell da chi'n mynd o'r ddeiar, lle mynd o gwrthiant aer sydd yna'n de, cos mae llai air pads gwrs y fyny yn y gofod wrth gwrs. Ond hwn di'r prif beth, mae'r mass yn lleihau, a mae'r cyflymiad yn mynd yn fwy. Mae hein yn opposite i'w gilydd. Iawn? So mass yn llai a cyflymiad yn mynd yn fwy. Hefyd, yr effaith o hynna ydy, os mae'r mass yn mynd yn llai, so os mae'r rhif yma'n mynd yn llai, dychmygwch bod rhif yma'n llai, hon yma, iawn. Os mae hwn yn llai, a bod hwnna'n aros yn peth, pam dwi yn tynnu nhw, mae'r rhif yma'n mynd yn fwy. So beth sy'n digwydd ydy, mae grym cyd-effaith chi'n mynd yn fwy, sy'n achosi cyflymiad chi'n mynd yn fwy hefyd. Fel arfer, honna ydy y 6 marc sy'n neb yn gael. Fyswn ni yn hapus iawn bod rhywun yn gallu gael hwn a gael 5 marc
Ac yna'n deud wedyn, mae mas yn llai a cyflymedd yn fwy, a ma' hwnna'n mynd â chi, sori, so mae'n mynd â chi 4 marc, a wedyn bod chi'n deud un peth arall, sef bod y mas yn llai a cyflymedd yn fwy, a so mae'n mynd â chi fyny 5 marc. Ond mae 5 marc allan o 6 yn ffantastig, mae'n gwestiwn mor anodd â hyn. Reit, dyna'r oll gan i amser amdan ar gyfer heddiw yma. Fydd adnoddau'n cael ei gyrru i chi. So am rwan, diolch yn fawr a hwyl i chi.